Malawi Today. Achinyamata ambiri akufuna kuthawa mdziko muno nkumapita ku mayiko akunja. Izi malinga ndi kafukufuku wa Afrobarometer amene akusonyeza zimenezi kuti achinyamata ambiri akufuna atapita kunja nkukagwira ntchito zosiyanasiyana. Mdziko muno akuti mwavuta ndipo akusowa chochita. Tatene timve maganizo osiyanasiyana a anthu makamaka pa nkhani imeneyi, komanso inu muli ndi ufulu oyika maganizo anu mu comment section pa nkhani imeneyi. Mandi zina zotero za Malawi. Ine ndi Benedetta Chiwandamia. Tiyeni tikhalire limodzi mpaka nthawi ya 8 koloko. Kafukufuku wa yamwe achitika posachedwapa wa Afrobarometer akuonetsa ndithu kuti kupyola theka la chiwerengero cha achinyamata Malawi muno ali ndi malingaliro ndithu ochoka mdziko muno ndi ukasaka zochita ku mayiko ena. Nkhani imeneyi ndi imene tabwera nayo tsiku la lero. Malingana ndi kafukufuku ameneyo achinyamata amene maka azaka zapakati pa 18 ndi 35 natchula ndithu kuti mavuto azachuma akuchititsa kuti mwayi uzisowekera mdziko muno, ndipo pachifukwa ichi akuganizira ndithu zoti mwina atatuluka kunja kwa Malawi atha kukapezako kamwayi ndithu kuona kuti moyo nkuyenda bwanji. Ripoti limeneli likubweranso pa nthawi imene zadziwikanso kuti ngati dziko la Malawi pa nkhani yopanga ntchito kapena kuti kupanga create mwayi wa ntchito pa chaka, mwina ntchito zimene zimapezeka ndi za anthu 40,000, ntchito 40,000, pamene anthu amene akumabwera kuti atsopano akumene akufuna kuti alowe mu ntchito apeze mwayi wa ntchito akumakhala opyola 200,000. ntchito zimene zopangidwa create 40,000, anthu amene akufunika ndithu ku mwayi wa ntchito chaka ndi chaka atsopano opyola 200,000. Ndelero mpulogalamu yathu yakulinji tikhale ndithu tikufunsana zimenezi kuti kodi nchifukwa chani dziko la Malawi likuoneka kuti achinyamata akuoneka ngati kuti ataya chikhulupiriro kapena kuti chidwi chikuchoka, sili kupereka chikoka kwa achinyamata chifukwa chani, komanso ngati dziko titani pofuna kuonetsetsa kuti tikupanga mwayi ndithu tikuonjezera mimwayi ya ntchito mdziko muno kuti achinyamata adzitha kupeza mwayi wa ntchito. Ndi tikhalenso ndi anzathu amene tili nawo amene akhale akuyikira ndemanga mpulogalamu yathu. Mu studio muno ndilinso ndi a George Kaki amene ndi mtsogoleri wa bungwe la olemba ntchito la Employers Association of Malawi. Mwina choyambirira Kaki, mwadzuka bwanji? Bene, ndadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino kwambiri, ndithokoze kuti munatenga nthawi kukhala nafe tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Chabwino, kupatulanso Kaki palaini tili ndi Ernest Victor Mangani amene wandithu ndi mkulu ona zachuma komanso ntchito ku National Youth Council. Komanso tili ndi Mwandida Tewu amene amamenyera ndithu ufulu wa achinyamata amene amagwira ntchito zolimbikitsa umoyo wabwino komanso ufulu wa achinyamata. Tilinso ndi atolankhani athu Gresham Gama, Innocent Chunga komanso Bernard Muhone amene ndithu akhale palaini kumvanso maganizo kuchokera kwa Malawi kuti kodi mavuto amene akukumana nawo ndi otani, nanga akuona kuti chikuyenera kuchitika ndi chani kuti zinthu zikhangati zasinthako mdziko muno. Mwina tisanapite kumeneko kuti tiyambe ndi Kaki, nkhani imene tikukamba yoti chifukwa tikamaona lero titati tipite ku immigration ku ofesi yathu yona imene anthu amakapangisa kwa passport, tikapeza achinyamata ambirimbiri kumeneko kukafunsa nkhani ndi mwayi wa ntchito. Tikukamba pa za 40,000 ntchito zimene zikupangidwa create pa chaka, kutengerano ndi anthu amene akufuna ntchito pa chaka tsopano 200,000. manambala awo ndithu akuoneka kuti ndi osiyana kwambiri, pali kulekana kwambiri. Mwina vuto ndi chani zimenezi zikupereka chithunzithunzi chotani maka anzathu olemba ntchito? Sekta yathu ikukanika bwanji kuti tifikire manidzi amene wawa 200,000?
choyambirira ndi nene kuti achinyamata athu m'Malawi muno ndi ambiri ndi amene tawaphunzitsa skulu mwaukadaulo ndipo ali ndi ambitions, ali ndi kufunikira ndithu atagwira ntchito ndi kupeza ntchito zapamwamba. Koma mwachisoni mdziko muno momwe wanenera beta ndi momwe kafukufuku waonetsera ntchito sitikupanga ntchito zokwanira. Ndimafuna ndinenenso mophatikizira kafukufuku amene apanga Afrobarometer tinapanga imene timati labor force survey mu 2024 imene kusonyeza kuti 21.6% ya achinyamata sali pa ntchito m'Malawi muno. Ndiye vuto lalikulu kusonyeza kuti ifeyo ngati dziko choyambirira sitikupanga momwe mwanenera, sitikupanga ntchito. China chimene chikuchititsa ndi chani? Environment imene tikupanga operate sikutithandizira kuti makampani atha kumatukuka kapena anthu atha kumabweretsa ndalama ndi kukhazikitsa makampani kapena kutukula makampani. Malo mwake malo moti tidzipanga ntchito ngati dziko, ntchito zikunka nichepa. Ineyo nditha kutsimikizira Benedetta kuti pa ntchito imene nimagwira pafupifupi sabata iliyonse makampani awiri atatu akutifunsa kuti kodi tingachotse anthu bwanji ntchito chifukwa chakuti chuma chathu sichikuyenda bwino. Limenelo ndi vuto lina loyambirira. Vuto lachiwiri, tikayang'ana makampani akuluakulu m'Malawi munomo timene timati formal sector, it's about 8.5%. Momwe survey manena ma labor for survey na nenera. Informal sector 91.5%, which means kuti kwina kumene tingathe kupanga ntchito ndi ku informal sector kumene kuli ma business ang'ono. Koma ngati chuma cha dziko sichikuyenda bwino, chikusonyeza kuti ma business iso ngakhale ang'ono kumene tingathe kupanga ntchito zathu zina zambiri zoti achinyamata athu angagwire, kumeneko kulibe. Ndiye achinyamata ngati angapeze ntchito. Dzulo nimacheza ni munthu wina wake kumene ndimakhalako, graduate wakhala 4 years asali pa ntchito, waganiza zoti angoyamba ntchito yokhala agent wa Mpamba ndi Airtel Money chifukwa sangapeze ntchito. Tsiku lina ndakumanaso ndi graduate wina ku business yakabasa kugwira ntchito ngati wakabasa. Ndiye choncho ngati ma opportunities amene wakulibe ndi kuti achinyamata athu sangathe kupangira mwina koma kuti apite kumayiko kwina akayang'ane ntchito. Koma ntchito zake so zimene akupita kukagwira sizoti ni ntchito zoti zokhazikika zopatsa ulemu zimene pa Chingerezi timati decent work. Ndiye vuto lili momwe tikuyendetsera chuma chathu kuti tithe kupanga ntchito zabwino ndipo zambiri zoyenereranso malinga ndi maphunziro amene achinyamata athu ali nawo. Chabwino koma ndi manambala mavuto mwa fotokozawo zikuoneka kuti ntchito ilipo, koma mwina ndisanabwererenso kwa ino timvenso kuchokera mwina kwa achinyamata enu ake. Tinanena kuti tili ndi tikhalanso ndi Amwandida Tewu amenewa ndithu amagwira ntchito zomwezi zolimbikitsa ufulu wa achinyamata komanso kulimbikitsa ndithu ntchito zoonetsetsa kuti achinyamata akutha kupeza mwayi osiyanasiyana. Mwina titamvanso kumeneko. Atewu mwadzuka bwanji? Adzuka bwino kaino Benedetta. Ndadzuka bwino. Nkhani imeneyi choyambirira tifuna timve kuchokeranso kwa achinyamata, tamva mavuto amene alipo kwa omwe olemba ntchito atchula, koma ripoti likutionetsanso kuti achinyamata ambiri panopa alibenso chilakolako chokhala m'Malawi muno. Mwina ndi chani chimene chikuchititsa achinyamata kuti asakhale ndi chilakolako chofuna kuyang'ana mwayi mdziko muno ndi kumayang'ana ku mayiko akunja? Zikomo kwambiri Benedetta. Choyambirira ndithokoze kwambiri pondipasa mwayi umene ukukhala kuyankhulira achinyamata ku Malawi kuno, komanso mmodzi onena kuti ndimagwira ntchito ndi achinyamata amene ndimamvetsetsa mavuto omwe achinyamata osiyanasiyana okumana nawo.
ndofuna ndivomereze kuti panopo mukapita ku immigration mukapeza ndithu ndandanda wa anthu ochuluka omwe ochuluka ambiri ndi achinyamata akungofuna atenge mapasipoti apite kunja kuti mwina akayang'ane ma-opportunities ena. Pali zifukwa zambiri zomwe achinyamata akuthawira ku dziko kwathu kuno ku Malawi, ndipo tinene pano mosabisa kunena kuti Malawi kuno panopo kuli mavuto onena kuti wachinyamata aliyense sakufuna atakhala mu dziko muno, akufuna atapita pena pake kuti mwina moyo wake ukayende bwino komanso moyo wake ukakhale pabwino. Tinenenso kuti achinyamata sikuti akudana ndi dziko lathu la Malawi, koma zomwe zikuchitika kunena kuti achinyamata ena apita ku sukulu koma sakutha kuthekera kukhala ndi ma-opportunities, akungofuna kuti akapeze pena poti angathe kukapeze ma-opportunities. Ndingonena mwa mavuto omwe achinyamata akumana nawo omwe akuwapangisa kuti achoke ku Malawi kuno kuti mwina akapeze pena pake kuti moyo wawo ukathe kuyenda bwino. Choyambirira ndi kusowa kwa ntchito, mmene ananenera anzanga kunena kuti ma-graduate ambiri ku Malawi kuno panopo ndi ma-private schools ambiri omwe akutulutsa ma-graduate ochuluka kwambiri, koma mukaona ntchito zikusowekerabe ndithu, koma maphunziro akupita chitsogolo. Komanso nthawi zina achinyamata amenewa umapezeka kuti wapanga kosi ndithu bwinobwino kumaliza zaka zochuluka, koma kuti ukapeze ntchito yomwe iwe unakaphunzira 4 years kapena zaka zochulukirapo, umakapeza ntchito yoti ndiyosiyanana natu ndi zomwe iwe unakaphunzira. Timataya nthawi kumaphunzira ntchito mamoti tingathe kupereka upangiro oyenera pa zomwe ife taphunzira ngati achinyamata. Komanso ntchito zina zonena kuti ndi za informal, nthawi zambiri achinyamata amapezeka kuti zomwe akulandira ndi zochepa kwambiri kulingana ndi ntchito yomwe akupereka. Ndi ku Malawi kuno achinyamata tikumanena kuti maphunziro pano sikutinso akutipanga guarantee kuti tipeza ntchito iyayi. Maphunziro pano ndikungofuna kukhala ndi pepala. Ichi nchifukwa anthu ena amanena kuti degree ndi pepala chabe, diploma ndi pepala chabe, chifukwa kuzindikira kuti utakhala ndi pepala limene palibe chomwe chikuchitika ku Malawi kuno. Komanso chachiwiri ndi kukwera kwa zinthu. Eno mutha kuvomereza kuti ku Malawi kuno pano zinthu sizikuyenda bwino, kuyambira zokudya, transport, kulipira renti kumene, internet pano tikumakamba kuti mwayi ya ntchito utha kuipeza pa internet, koma zonsezi ndi zokwera. Koma chomwe achinyamata ena omwe ali pa ntchito amalandira ndalama yochepa kwambiri yonena kuti ndi moyo mmene ukukwerera tsiku ndi tsiku sakukwanisa kuti akwanirise zofuna zawo. Komanso zina ndi zovuta zokhuzana ndi mabizinesi. Nthawi zambiri timaona ndithu achinyamata akulowa mabizinesi osiyanasiyana, koma nthawi zina chifukwa cha ndondomeko zomwe zimakhalapo zokhuzana ndi kuti munthu ukapange register business, achinyamata amenewa amavutika kuti akapange register mabizinesi awo amenewa. Komanso menda amenera kuti nthawi zina utha kukhala kuti uli muka business ndithu kochepa, kaya uli ndi barber shop, koma ndi mmene magesi amazimira ku Malawi kuno. So nkumati kodi mabizinesi ngati amenewa achinyamata akuthandizidwa. Nthawi zina kutengera kuti nanena za internet, ntchito zina zomwe akupanga achinyamata akupita ndithu pa internet kukasasa malonda osiyanasiyana, koma chifukwa chonena kuti ku Malawi kuno internet yathu sili bwino, internet yathu ndiyokwera, zonsezi zimapezeka kuti achinyamata amenewa sakufikirika pa zomwe akufuna. Komanso tinene pano kuti tikatengera kuti achinyamata apeze capital yoyambira business, capital imeneyi siyophweka kuti munthu akayipeze. Inde tikudziwa kuti tili ndi MEDEF, koma mukaona achinyamata omwe amapanga benefit, nthawi zina amakhala achinyamata omwe ali attached ku ndale ndi omwe amapanga benefit, osati achinyamata wina aliyense yemwe angathe kukhala ndi kuthekera kopanga mabizinesi. Komanso ndinene mosabisa kuti nthawi zina achinyamata akukhala frustrated ndi usogoleri ndi ziphuphu ku Malawi kuno. Mumadziwa inu kunena kuti timanena mobwereza kuti ku Malawi kuti upeze ntchito ngati ulibe connection ntchito sungayipeze. Ku Malawi kuno even ma public resources tikuona ndithu azitsogoleri akugwirisa ntchito mosakhala bwino. Recruitment imene tikamanena kuti kukulembedwa ntchito, achinyamata ambiri sakhala okhutisidwa ndi mmene recruitment imachitikira kuti achinyamata amene walembedwe ntchito. Ndi usogoleri ndi ziphuphu ndi zomwe zikupangisaso kuti achinyamata amene wawa abwerere kumbuyo, ndikunena kuti mwina tikayese ku maiko ena kuti zikuyenda bwanji.
komanso tisayiwale Benadetta kuti kumalawi kuno ndanena kuti ukutuluka magraduates osiyana-siyana akatswiri kuchoka mu dziko momwe muno koma tikumati aya akatswiri amene akupita m'mayiko ena taganizirani madokotala ma-engineers maziphunzisi akumachoka kumalawi konkuno ndikukakhala kumayiko ena tikutha kutaya luso lonena kuti kumalawi kuno likanatha kutipindulira komanso kutseguka kwa intaneti komwe ndikukamba konena kuti ngakhale intaneti ili yodula pala anthu ena amalawi ena achinyamata ena akutha kukhala pa intaneti akutha kuona ndithu kuti kutengera moyo umene kukhalira kumalawi kuno ndi kumayiko kwina kuli bwino apite kumayiko kwina akaone kuti kukakhala zotani kumeneko chabwino ndiye ndisiyire kaye pamenepa ndibweraso ndithu chabwino mwina musanachoke kwa mphindi ziwiri mwafotokoza momveka bwino kwambiri situation imene achinyamata ali mavuto amene alipo komanso zomwe zikuchititsa mavuto amenewa mwina ngati achinyamata tsopano tikayang'anano ku masolution chikufunika kuchitika ndi chani kuti mwina achinyamata athu adzikhala mdziko muno komanso kuti mwayi utseguke pa achinyamatawa nene pano kuti ifeyo ngati achinyamata tikuzindikira kuti boma lili ndi kuthekera konena kuti achinyamata amenewa asapite kwina kulikonse koma pamene tikunenanso kuti boma lili ndi kuthekera ifenso achinyamata tili ndi kuthekera vuto limene tilione kuti sila boma lokha ndilatonse ife achinyamata komanso aboma choyambirira nchonena kuti pakhale kukhazikisidwa bwino kwa chuma tinene pano kuti chuma sichikuyenda bwino kumalawi kuno tikatengera anzathu obwera ndi mabizinesi osiyana-siyana ma-investors kumalawi kuno saona kuti ndi dziko lonena kuti angathe kupanga invest mabizinesi awo osiyana-siyana ichi nchomwe chimathawisa ma-investors komanso kuthawisa kuti pasakhale mabizinesi ochulukirapo onena kuti achinyamata angathe kukhala ndi ntchito ndetu unena kuti chuma chikakhazikitsika bwinobwino ndoti achinyamata amenewa akhala ndi kuthekera kuti agwire ntchito zosiyana-siyana ndi kubwera kwa ntchito zosiyana-siyana komanso tikunena kuti pakhale kulimbikisa mabizinesi inde tikudziwa kuti sikuti wina aliyense wachinyamata angakhale ndi pepala degree diploma kapena certificate tikuzindikira kuti pala achinyamata ena ali ndi luso la manja koma tikunena kuti pakhale kulimbikisaso kwa mabizinesi kwa achinyamata omwe akufuna kuti alowe m'mabizinesi ndinanena kuti pamakhala njira zosiyana-siyana zomwe zimabwezesa kumbuyo achinyamata kuti alowe m'mabizinesi kupanga register kumene kuti munthu apange register business yake sikophwekayi kupeza capital yoti munthu ayambe business sikophweka zonsezo tikunena kuti pakhale kulimbikisa mabizinesi komanso tikamalimbikisa mabizinesi amene wawa tioneseso kuti tili ndi ndondomeko zomwe wachinyamata kuti akatenge nawo gawo pa mabizinesi osiyana-siyana komanso ineyo ndikuona ngati kuti tisinthe kaganizidwe ka ulimi ulimi ukhale ngati business kumalawi kuno nthawi zonse timakamba kuti tipange invest in agriculture koma mwina sitimayitengera kuti agriculture imene ikhale ngati business kumalawi kuno tipange focus pa zinthu ngati irrigation value addition export market ndithu achinyamata achione chonena kuti ndikothekera kuti alowe mu ulimi ngati business kuti akathe kupanga add value komanso tikunena kuti kumalawi kuno tikuzindikira kuti dziko lonse lapasi panopo tikamakamba za digital skills kapena kuti luso la digital dziko lina lililonse likupanga embrace kuti dziko kuti lipite chitsogolo tikuyenera kukhala olunjika pa luso la digital letu unena kuti ngati boma lipange invest pa luso la digital achinyamata akhale ndi kuthekera konena kuti ngati ali ndi mabizinesi azitha kupanga advertise mabizinesi awo online azitha kudziwa kuti kodi kugwirisa ntchito kwa artificial intelligence amagwirisa ntchito motani kuti apindule pa mabizinesi awo apindule pa income generation chifukwa izi ndi zinthu zingapo zomwe zimabweretsa ndalama m'mayiko osiyana-siyana koma kumalawi kuno chifukwa choti intaneti tikanali kumbuyo kwambiri tili ndi anthu ochepa omwe ali pa intaneti anthu ochepa omwe onso amakhala ndi mavuto okhuzana ndi mabando kupeza mafoni amene okhala pa intaneti zimabwezeresa kumbuyo koma titalunjika kuti tiphunzitsane luso la digital lithaso kutithandizira kubweretsa ntchito kapena kuti kupititsa ntchito chitsogolo komanso kulimbikitsa maphunziro amanja mmene nanenera muja sizophweka zonena kuti wina aliyense tingamuyembekezere kuti wachinyamata akhala ndi pepala la certificate
kapena diploma kapena degree. Choyenera kwenikweni nchonena kuti ngati dziko tilunjikenso kunena kuti amene ali ndi kuthekera kophunzira ntchito za manja aphunzire ndithu matechnical college. Tikhale ndi matechnical college onena kuti azipanga tract achinyamata, kusakhale kotayira anthu onena kuti alibe zochita iyayi. Matechnical college aja akhale ndithu ndi ma-equipment okwanira, komanso akhale kunena kuti tikupanga pay attention kuti anthu amene akuchoka ku matechnical college athaso kuthandiza ku Malawi kuno. Chabwino ate. Komanso ngomaliza ndingomaliza kunena kuti tiapasa achinyamata ndalama zokwanira tikamakamba nkhani ya business. Tisangonena kuti achinyamata alowani ma business osiyana-siyana pamene sitikuwapasa capital. MEDEF ikomere achinyamata, ikomere wachinyamata wina aliyese, kandi wachipani kasi wachipani, koma apange nawo benefit. Zikomo kwambiri. Ndiye tinanena palainiso tili ndi Ernest Victor Mangani amene wandithu ndi Senior Director of Finance and Administration ku bungwe limene la National Youth Council. Mangani, mwadzuka bwanji? Ifetu maipena data tazuka bwino kaya kumeneko. Kunonso tadzuka bwino. Nkhani mwayimva kuchokera ndithu kwa achinyamata mavuto amene alipo zomwe akupanga propose, komanso mavuto amene olemba ntchito akukumana nawo amenenso akuchititsa kuti mwina zinthu zikhangati zikuvuta. Tifuna kumva koma kuchokera kwa anzathu a National Youth Council kuti tili ndi achinyamata, timanena ngati dziko kuti achinyamata ndiye tsogolo pa chuma cha Malawi. Zikutivuta pati komanso mukuchita chiyani pofuna kuthandizira kuti mwina tikonze mavuto amene akambidwawa? Zikomo kwambiri Benedetta komanso anzanga amene tili pa program ino komanso omvera tonse. Nkhani ndiofunika kwambiri ndipo ndikanakonda Times Radio ikanati lero lonse lithe tili pa program imeneyi, chifukwa tikukamba nkhani yokhudza the largest population ya dziko linolo. Ndipo ma statistics a Afrobarometer research yawo ndiokhumudwitsa kwambiri. Zotsatira izi ndizokhumudwitsa kwa mtundu wa Malawi, chifukwa ndikuti ambiri amene tili mu dziko muno sitili pa ntchito. Choncho pamene tikukamba nkhani yokuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo, tikuyenera ndithu tipereke attention yokwanira bwino kwa population imeneyi. Ife tonse ngati dziko kunoko kuboma komanso kuma organization amene asali aboma, onse amene amathandiza pa chitukuko komanso onse amene amagwira ntchito zosiyana-siyana. Choncho ife ku National Youth Council of Malawi kudzera mu mandate imene boma linatipatsa, kudzera mu act imene inakhazikitsidwa 1996, tili ndi mandate Amangani mudakali palaini amene ukhangati athawa pang'ono, koma Amangani chabwino mwina akhakhe tibwerere pang'ono. Munafotokozapo za mavuto achinyamataso afotokoza kumbali yawo mwina zinthu zimene akadakonda zitachitika, koma timve kupatula mavuto amene mwafotokozawa pali mwayi otani woti mwina nkuchulukitsa ntchito mdziko muno, zitengere chani, chikufunika kuchitika ndi chani kuti mwina olemba ntchitono mukhaleko ngati mukuonjezera zochita namuchulukitsa ntchito zimene achinyamata akufuna? Choyambirira ndinene kuti tikamanena kuti tikupezetsa mwayi wa ntchito wa achinyamata tisamayang'ane mdziko mokhamu. Tidziyang'ananso kumayiko akunja imene pa Chingerezi timati labor migration. Iyi chikuchitika dziko lina lililonse lapansi. Ndi mwayi oti achinyamata athu ngati akupita kunja makaphunzira maluso komanso amatumiza ndalama kubwera ku Malawi kuno, koma funso likhale kuti ntchitoyo ndi ya mtundu wanji. Is it a decent job? Ndiye choyambirira. Tikabwera kuti tikufuna kuti achinyamata athu azikhala ndi maluso oyenerera ndi kupeza ntchito zoyenerera. Number 1, ngati dziko tikuyenera kuti tichite invest very heavily in education.
ndiye tikamanena apa ndikuti kaya ndikuma university kaya momwe anenera ateu muja kaya kuma technical school tionetsetse ngati dziko kuti maphunziro amene tikupereka maskulu athu aukachenjede ndi matechnical school maskulu azamaluso akhale maphunziro oyenerera ndipo okwanirira ichichi ndiye tichiyike patsogolo number 1. Number 2, ngati dziko tionetsetse kuti tini ma policies ndi ndondomeko zimene zikuthandizira kuti anthu amene ali ndi ndrama atha kuyika ndrama zawo mdziko muno kuti akhazikitse ma business atukule ma business invest in the economy. Ndiye tikuyenera kuti tikhale ni ma policies oyenerera kuti anthu atha kuchita invest mu economy. Komanso mujananenera poyamba the majority of the population is informal where small businesses operate. Ndiye ni momwe ananenera ateu tionetsetse kuti ma business ang'ono tikutha kuwapatsa ndondomeko zoti titha kuwakhazikitsa komanso kuti atha kumagwira ntchito mdziko muno. Tikatero kumene kuso tionetsetsanso kuti tapanga ntchito zina zambiri zimene makampani okha paeni wake sangatani sangakwanitse. Chabwino. Ndithu ntibwererenso Amangani Lipalaini kuchokera ku National Youth Council. Amangani, mwina kwa mphindi ziwiri funso langa chomwe ndifuna kumva kuchokera kwa inuyo kuti mutiyankhireko ndichoti kumbali ya boma tamva kwa kugwira ntchito koma kumbali ya boma nanunso mukuchita zotani kuti mavuto amene wawa mwina tiakonze. Zona ife ku National Youth Council of Malawi malo mwa boma tili ndi ndondomeko zingapo zimene takhazikitsa zimene tikuona kuti zithandizira dziko lino kuti lituluke mu vuto limeneli. Choyambirira boma lili ndi program ija ya Youth Innovation Fund imene ndi thumba lapadera limene boma lakhazikitsa osatira ngongole ayi komano ngati grant imene ndi yothandizira kuti wachinyamata amene ali ndi luso losiyana-siyana kaya anapita ku skulu kaya sanapite ku skulu akhoza ndithu kuchita mwayi kuti apeze ndalama kuchokera mu thumba limeneli kuti ayambise business imene angathe kuchita imene ikutsogozedwa ndi masomphenya a dziko lino ATM+M komanso pano tikukamba za digitalization. Choncho padakali pano tathandizapo achinyamata pafupifupi 150 koma nzofesa chisoni chifukwa boma likuyesesa kuti lithandize achinyamata amenewa komano demand ilipo kunjako njayikulu. Mwachitsanzo titapempha kuti achinyamata achite apply mu ndondomeko imeneyi tinalandira ma application chaka chatha okwana 800,000 koma pa achinyamata amene tinangokwanitsapo kuthandiza achinyamata okwana 150. So pa achinyamata 830 ife kuthandiza 150 zikusonyeza kuti pali achinyamata ena pafupifupi 600 amene ali ndi kuthekera kuti atha kupanga ma business koma akusowa chithandizo. N'chifukwa chake tikupempha ife ngati boma kuti ngakhale ma private sector organizations abwereso tithandizane chifukwa achinyamata 150 amene tawathandizawo titaonetsetsa kuti progress yawo yenda bwanji taona kuti paokha achita create ntchito pafupifupi 1500 paokha. Choncho sinkhani yokuti achinyamata azipita maiko akunja ayi koma tipereke kuthekera tonse ngati dziko kwa achinyamata athu a mdziko muno omwe anapita ku skulu ndi omwe sanapite ku skulu kuti atha ndithu kukhala ndi kuthekera tikawapasa zipangizo zoyenerera. Chabwino zaneso dateu ndimafuna ndikuduleni kaye pang'ono mu achango mukukamba za 800,000 ndi number 800,000 anyamata 800 amene apeza mwayi wothandizidwa 150 pali gapu yayikulu ndithu komanso
pamene papa zimene zitu zikuonetsabe kuti thandizolo ngakhale lilipo koma ndilochepa kwambiri kufikira achinyamata onse. Komanso mukamayankha pamene papa mwina ndibwerenso nkhani jana fotokoza Mwandida Thewu kuti penanso akumadandaula achinyamata nkhani zakatangale ena mwina ndinena pano za grant iyi akumvera pa radio pa times pano samadziwanso yayi akhala ena akudandaula kuti yayi zimatengera kuti iweyo makaka ako ndi otani kuti uthe kumalandira thandizo kudzera ma initiative ngati amenewa. Mungatitsimikizire motani kuti izizi zikuchitikadi bwa chilungamo komanso pa gapu imene mwayiona pali kuthekera kuti mungawonjezere thandizo limeneli chifukwa manambala awa akuchita kuonetsa kuti ndilochepa kwambiri. Chiko mukwambiri tuyamba mmene kuti mukawafunsa achinyamata amene athandizidwa 150 aja aliyense paekha akuwuzani kuti panalibe kukondera chifukwa cha kuti iwo ndachipani china chilichonse. Tili ndi ndondomeko zoyikika ndipo timalemba mu news kuyitana achinyamata zite apply. Titaona kuti thandizo limene likufunika kuti lipitirire tinachitanso ma application ena chaka chino ndipo manambala akuchuluka chifukwa padakali pano talandira pafupifupi 4000 applications komabe ife ngati boma sikuti patokha tingakwanitse kuwathandiza onsewa chifukwa chake tikupempha makampani ena kuti abwerepo. Komanso achinyamata amene akumadandaula zinthu monga kuti kumachitika katangale pofuna kupeza business mboma kapena makampani ena izi ndizoona koma chinthu china chimene ife kuno ku National Youth Council of Malawi tachiona ndi chijane ena mayithewu kunena kuti achinyamata awa akumakanika ndithu kupeza zitupa zoyenerera monga kukhala ndi ma registration ama business awo komanso kukhala ndi ma tax clearance certificate amene komanso posakhalisa apa ife ngati boma komanso ndi anzathu ama Malawi Bureau of Standards tasainirana mgwirizano wothandizira achinyamata amene ayamba kale kupanga manufacture katundu koma akulephera ndithu kuti akhale ndi certification ya Malawi Bureau of Standards zimene zingathandizire kuti apeze misika. Titafufuza ndi Malawi Bureau of Standards kuti achinyamata awa akumayamba kupanga katundu uja paokha tena akuona akamaliza kumpanga katundu uja akumapita naye ku Malawi Bureau of Standards kuti ino akapange certify. Choncho Malawi Bureau of Standards akamuyeza katundu uja akumampeza kuti ndiolakwika nchifukwa chake kuti achinyamata amene zima certificate zikumavuta. Choncho mungwirizano umene takhala nawo tikhala ndithu tikuyenda mzigawo zonse za dziko lino kuthandiza achinyamata amene ali ndi luso kuti atha kupanga katundu kuti tiyende nawo limodzi ndi Malawi Bureau of Standards mu process yonse yopanga katundu kuti ikafika nthawi yokuti apange certify asavutike. Ndipo choncho zithandizira kuti achinyamata amenewa katundu awo amene akupanga mu njira zosiyanasiyana akhale ovomerezeka kuti atha kuita pa msika. Komanso china chimene ndimafuna ndinene chonena kuti ifeyo ngati National Youth Council of Malawi tikukonzanso program ina yapadera imene tifunanso tione achinyamata makamaka noti amene anapita kuma university okhayi koma ena amene ali m'mizimu amene sanapite ku school koma ali ndi maluso osiyanasiyana mukera kumene tikuona ngati kuti ndi anzathu a TVET komanso ma agency ena aboma tithandizana kuti nawonso achinyamata amene wawa akhale ndi chochita ndipo kuti athe kumazimira paokha ndi kumasamalira mabanja awo kupita chitsogolo. Ndathokoza kwambiri. Timvenso kuchokera kwa Malawi amene akutsatira programu yathu. Tiyambire ndithu ku Mzuzu kumene Chimwemwe Maseko wakonzeka. Chimwemwe Maseko, mawa bwino. Mwina pamene tikudikira Chimwemwe titaloweranso tuonekaye Gresham Kamba. Okay. Chabwino. Chimwemwe ndi kulole ulankhulaso ndi Amalawi maganizo awo. Ndikukumva ndithu. Yes, ma. Kuno kumulanje kuli bwino sikudziwa ku Blantyre. Kunonso ndithu kuli bwino ndikulolola yankhule ndi Amalawi. Chabwino ya ndi wachinyamata mmodzi amene nditokha kusalira program imeneyi mina chambirira kuzi zina mwanso kumene makhala. Dzina langa ndi Martin Sondole kuchokera kwa Njeza boma la Mulanje kwa Diye Mabuka.
tabwino topic mwaimva imene tikupanga pakadali pano mwina ndizovuta zinthu zimene ngati lochinyamata mukumana nazo pakadali pano. Ngati achinyamata kwambiri tikukumana ndi mavuto okhuzana ndi nkhani ya ntchito komanso moyo wa business. Achinyamata tikuthakuthekera kuti tinapita ku sukulu taphunzira bwinobwino ndi mapepala yoyenerera koma kuti tifunse ntchito zimapeza zoti zimakhala ngati kuti ntchito panopa ndizochepa anthu angakhale soti tipeze mwayi mwina wa maloni kapena magranti zimakhala zoti kuthekera kumene koko sitikumakupeza inde mwina timatha kumva zikufotokozedwa malo osiyanasiyana kuti kuli mwayi wa ngongole kuli mwayi mwina wa magranti koma achinyamata ambiri akudziwa motenga jamakhala kuti ndiochepa mwina ndakutaoni ali ndi mafoni ali ndi kuthekera kuti athadziwa zinthu zambiri pomwena akumuzi makhala zoti sakukhala ndi uthenga wokwanira kudziwa nkhani ngati zimenezi. Kuona kwanu boma lichitapo kanthu mwina kuthesa mavuto amene. Nditaonera zoti mbali imodzi boma likuyeserako kuchitako kanthu takuona National Youth Council amenenso amabwera ndi Youth Innovation Fund yawo imene ngati grant komanso tikuona abungwe lija la MEDEF amenenso amapereka ngongole kwa magulu achinyamata osiyanasiyana komano nkhani yayikulu imene nkhawa imene timakhala nayo ngati achinyamata ngongole zija kapena magrant aja amakhala kuti afikira anthu ochepa komanso kumakhala kuti mwina kuthekera kuna kuti achinyamata ena kuti mwina akuyimirira zipani zina zake amene akusogozana ndi anthu andale akukhala patsogolo mwina akupeza mwayi ngati wangongole kapena wa magranti zimene gulu kena kachinyamata kamene kanapita ku sukulu kamenenso sikanakwanise kukapita ndi maphunziro patsogolo posakhala ndi kuthekera kwa mwayi wa magranti kapena ngongole ngati zimene zizi. Mwina uliniwe panga zovuta ngati zimene mwaganiza kuti pita kunja maiko akunja kuti mwapeze mwayi wina wake kwambiri kwake ngati neyo munthu ndinati ndinapanga ku sukulu pang'ono ndakhala ndimakhala ndikuzimvera chisoni kuti chimene ndimakaphunzira ndi chani kapena mwina ndingana kuti ndi mismatching of skills kapena vuto lalikulu ndi chani mwina munthu panga graduate 2023 fika siku lalero kumangolemba makalata umangononga ndalama kuyesera kuti tima business mwina kuthekera kuti nzeru ziwiri zitatu business sikupita patsogolo mwina chifukwa capital yake kumakhala kuti ndiyochepa ndiye zinthu zangati zimene zimakhala zoti zandibwezeresapo mbuyo andizakhala zindipasa maganizo kuti nditha kupita ku dziko la Israel chifukwa ndikunayo kuti ndapita ku school ma access kapena ma opportunities ngati amenewo ndawapezapo koma tikunena kwa munthu ena kuti ndi wakumuzi amene alibe kuthekera kuti angaziwe zinthu ngati zonsezi achinyamata ambiri sangakwanisa mmene kupita kunja kumene ineyo kumbali ya ineyo mwayi ngati umeneyo chaka chomwe chino chiso unandipeza ndithu. Kabula mwina mwakhani mawu inonso maliza mawu amene ndingakhale nawo maliza ndopita kuboma komanso kumabungwe angakhalenso makampani kuti tiyeni titengepo gawo tionesesa zoti tipereke mwayi kwa achinyamata. Achinyamata ku Malawi ali ndi maluso ali ndi kuthekera ngati pali ngongole segulani makomo angongolezo kwa achinyamata kusatengera mtundu kusatengera chipani ngati pali magranti segulaninso ni makomo amagranti aja angakhale taphwekese kuti achinyamata wina wake amene sanakwanise kupita ku sukulu azitha kukwanisanso kulembera magranti ngati amene ajawo ena mwina amatha kubwera mu chizungu koma zinthu zonena zoti munthu amene akulembayo amangodziwa language imodzi mwina ya ku Malawi kunoko yachichewa kapena malanguages amitundu yosiyanasiyana ndi pempho langa kuti adaphwekesako mimwa ya magranti maloni amene wawa ndikukhulupirira kuti makampaniso atabwerapo ndi mabungwe zambiri zizachitika achinyamata ambiri sitingakhale ndi maloto so mafuna kupita ku South Africa kapena mathawira ku Dubai ndi mayiko ena. Chabwino Bernadette chabwino ndithokoze Gresham Gama kuchokera ndithu ku Mulanje ndikulole ukhale ndi tsiku chabwino tikhalenso tikumva mwamphindi imodzi ziwiri kuchokera ndithu ku Mzuzu kuti kumenekonso Amalawi akuti chani koma mwina ndemanga yomaliza akhakhe mpulogalamu yathu ino zambiri zakambidwa tigwire ntchito motani mwina magawo osiyanasiyana agwirane manja motani pofuna kukonza mavuto amene alipo kuti achinyamata akhale ndi mwayi wa ntchito. Mwachidule kwambiri choyambirira boma liwonetsetse kuti likuyika ndondomeko zimene zithandizire mabizinesi akuluakulu ndi ang'onoang'ono kuti athe kumagwira ntchito bwino athe kumatukuka. Chachiwiri chimene chingatithandizitsire kuti ana athe kupeza ntchito ifeyo amakampani amene timalemba ntchito tithe kuwapatsa anthu mwayi achinyamata kuti azidzaphunzira maluso m'makampani mwathu pa Chingerezi timati internship and apprenticeship. Ntchito zambiri zimalira experience ndiye tiyesetse ndithu kuti ifeyo olemba ntchitofe tikuwapatsa mwayi achinyamata kuti adzaphunzire maluso
kulowa mu maofisi mwathu. China chimene tingapemphe nchoti makoleji amene akuphunzitsa ana athu tigwire ntchito limodzi ndi private sector kuti tionetsetse kuti maphunziro amene ana athu akuphunzirawo ndi amene akufunika pansika pa Malawi. Chifukwa tikuona kuti maphunziro ena amene ana athu kapena maluso akuphunzira masukulu amene amaphunzitsa malusomo soyenerera kuti angathe kugwira nawo ntchito. Ndiye tikuyenera kuti tichite zimenezozo. Zinthu zitatu zofunikira zimene tinganene kuti tipange ndi zimenezo. Chabwino timalize ndi maganizo a Malawi Chimwemwe Maseko ali ku Mzuzu, timvenso kumeneko kuti Amalawi akuti chani. Chimwemwe wadzuka bwanji? Ine Benadeta ndadzuka bwino, sindikudziwa zathu ku Blanta yako mwadzuka bwanji. Kunonso kwa chabwino ndithu, ndikulolera uyankhule ndi Amalawi. Apa ndili ndi mmodzi mwa Malawi amene amakhala mu mzinda muno wa Mzuzu. Poyamba tikudziweni. Nene Emmanuel Ngasama, nkhani ndimene kuti inuyo mukuona kuti nkhani zachuma mdziko muno zikuyenda bwanji? Nkhani zachuma pano pakadali pano zikuyenda bwinobwino. Chifukwa ine mmene ndimayendera sinamvepo munthu akudandaula iyayi. Komano kwa ndalama ndiyovuta ndi kale nde sungatchule zinthu zambiri iyayi. Komano ulamu yendere kuyenda bwino kwambiri. Inuyo mukuona kuti mwina zimenezi tikuona achinyamata ambiri akumachoka mdziko mwina kupita maiko ena, zimenezi mwina inu simukuona ngati kuti ndi mbali imodzi yoti mwina chuma chikuvuta patali? Ndichoncho kumene kuti aliyesa ndi zochita zake ndi kusankha kwake, koma amene tikuona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino tilimo muno Malawi. Ndipo tikukhala mwamtendere, umayenda okhutakhuta, kamagwira ntchito ndalama umayipeza, koma ngati wasankha kungokhala sungayipeze ndalama ye. Tumbale wanu mwina pa nkhani ya ulimi ngati kwamba mwina za mega farm komanso mwina madongosolo ena okhudzana ndi nkhani za ulimi zingathandizire bwanji kukweza chuma cha dziko lino kuti mwina achinyamata azithanso kupeza ntchito mosavuta mdziko muno? Apopo tingopempha boma kuti litilimbikise kuti isegule ma mega farm kuti achinyamata ena amene ali ndi kuthekera kuti atha kugwira ntchito azikagwira ntchito nikupeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Ndithu mbale wa Benadeta mmene mundimene ndithu ndachezera ndi mmodzi mwa Malawi amene amakhala mu mzinda uno wa Mzuzu. Ndathokoza kwambiri Chimwemwe Maseko, tsiku lopambana. Chabwino tilekerenso pamenepa ndithokoze ndithu kuti mpulogalamu muno tinali ndi George Khaki amene ndi mkulu wa Employers Association of Malawi, bungwe limene limayang'anira olemba ntchito. Tinalinso ndi Ernest Victor Mangani amene ndi Director of Finance and Administration ku National Youth Council, komanso Amwandida Tewu amene ndithu amalankhulira achinyamata pa nkhani zosiyanasiyana. Tiyamikirenso atolankhani athu Gracia Mgama komanso Chimwemwe Maseko kuchokera ku Mulanje ndi ku Mzuzu, komanso pa makina ndithu Christopher Nkosi kuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino mpulogalamu yathu. Nkhani yake yaikulu lero ndi inali ndithu kuonekera kuti kodi pamene achinyamata ambiri kafukufuku akuonetsa kuti chidwi alibenso chokhala mdziko muno, koma akufuna kuyang'ana ku maiko ena kuti mwina mwake zinthu ziyayendere. Zimenezi zikudza chifukwa chani nangati ngachitepo chani? Ndi zambiri zakambidwa zilino kwa ife ngati dziko kuona kuti tithandizane motani. Ine ndi Benadeta Chiwandamia kumalizanso ndithu programu yathu yakulinji msabatayi, tikumanenso sabata ya mawa ndithu pamene